Hello family members, etu moikhan la family la mini vlog hoi, morom para sai dibi de. Chokra toh phone choi ase, morning morning toh uthi na phone chubo, breakfast khai ase etu. Morning morning. Maiki aru bacha chokra, maiki toh cha khai ase, tai rambam khai ase. Etu phone sai sai khai ase tai khan duijon toh. Ene moikhan time pass na, moikhan tinjon buhi kena sai thaka. Tahan toh continue breakfast khai ase. Tahan duijon toh. Etu na. Ki kotha bi koi thake tahan duijon mili kena. Tu eneka pani girise koile eneka letera hoi jai toh. Kal rati te pani girise na. Pani girina eneka letera hoi jaise. Pani girise koile toh bia hoy. Aru pani girile bi rasta te highway te eneka thake. Bhal. Bhal thakisile. Morning te olop bahar jai thakisile. To etu alag bosti te na, Kotoi bosti koa jaga te. Ground te. Eneka rasta te jai thaka time te. Jai thaka time te olop olop dikhai dikhai jai thake. Etu BSNL tower banai ase. Banai complete hoise. Rasta te. Etu bus, bus, bus. NST. Gahori pani khai ase kona, hagi ase kona najane. Sai thakisile eneka. Church para jabo karne. Church para jabo ready thakise moikhan. Karne etu jharu chutu ekta short video banai la. Maiki toh jharu mari ase. Jharu mari la. Etu toh murgi, murgi last te etu kali duribo para nai. Etu aji duri kena, aji toh sham te toh party hobo, mari kena khabo. Family moikhan tinjon ase, bhal para khabo aji toh. Thank you, guys.